Iko mau kai sini khundru pui busuki motom nai be mama jol jagon hari kara nai yong nai jat thain thaidam kanyo asino ho ha nai jat. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Jotonono lamsogo ani YouTube channel. Please subscribe my channel. Tini tabo unke dibor unke sele suka nogo tongnani satung butung suka tini kolam suka unke basu songnaro thangai klei sakisa bambui nai klei no khatangai tongkha ang dele no klei bambuyo unke ang tabo basu songnaro thang tongo oro bano tiran thangka satung tung mane skap se hungoi mana sho nai tongli basu nyogo to tong sabaya please basu klei basa bolo tama yak ta jadi chalane thu yak ta jadi chalane thu yak ta jadi ani shakla na di bese ko sai ta mama jol jagon hari bese ko rung khabo asuk sikon sacha kashi chalabo nai thung mani selai jaka hari khukti ingke tabuk ingke ang to basu sonoro klei saro nai berai thaikya ingke tabuk ingke cinema kiteng bari o moso khagai girana angke cinema kiteng bari o joton tongo gangla tongo beloso tongo khundro pirok tongo joton tongo nai tong dinoro soyasa ani bolong no dolok iko ang moso khangnan bagi rating jak thangai tongo tabuk ang sini nok tolawo no sini khetawo no gana sasano para bai manai bo tongan loge nai tong ni thangai tongo ang iko sini bari wang phono iko mo angge khundru bi busa ko ojaga angke yang angge phantok oro angke jinga kai mane mamo jinga no thai tong hai ko mo angke mo luto angke moso angke oyang ang thang phono nai rong nai tong di mo angke moso line yang ti jorate angke mo angke bele so sabo sa bele so comment khadi please morok bo joton thai jang mamang no bo thai mo angge gangla bai songai tong di mo angge dara soni gangla sini bai borok nanglai jak khaino kai jak borok ni bai sini bai nanglai no kai lai jak angke mo angge gangla nai di gangla bo thai rok bazu song khagai tongo manai songrok mami songrok tongbayo tomato rok tongo sinoro nai tomato rok nugui mana na kaham tomato rok sajagya tomato rok kaham nai di sakumra phunungnai sakumra bo thai rok kaba friends ang narung nugui manghana mono sin moso tabo ang khangnai thaija ka kora sai khangnai yognai jat nai di bothai bosu ka ma ka thai kya narung nugui man first time sini moso bono kai mane bothai ka ma phano khakjaya ko angge tini ingke puila sai nyai sini bono kara nai yongnai jat thaidam kanyo asino ho ha nai jat amo haike nai khago amo ongkha angya khomo mo ongkha siro mo sep bunyo kara nai khago kisa wasin pere pungo nai di tabuk ke ko bai ngai moso khagai tongo kara nai borongni moso no khangna snangala khamuta amano ko kurani bage khangna nang thangka ingke bazani pai jana ningke nitini orono man thokai jaya diba hani bage kaile manita ama babu song
बाजारावबो थाङै पाइना नोंके दाम दाम मला माने हानि बागै नगनो संसारै अब हाके हायकाता guys tabo angke angna runa khundru pai phulung aisini khundru pai bahai motam sab sab khundru pai hello guys iko mo kai sini khundru la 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 kunduru pui mosu denga denga nini no go antini mai tanai oh kunduru pui mosu denga denga nini tabo kai ko sadara bisi kabang khage seng paisa na nang yor ni na singki singki ka khak tawa tabo ke nago thangsinai oi phaibai ji manai song borok phai tong da mami be kenai mo angke sini lebu ikonai ne di lebu bothake ba ma jaga sini lebu morong joto na yang singke sini nago thangsinai yang kina tikhai ani blog no please subscribe share like comment khanya nita